Kisah sejarah Amuk Hantarukung. Hari ini ulun handak bakisah masalah sejarah Amuk Hantarukung. Mudahan ai ada manambah wawasan kita barataan. Makam Tumpang Talu baada di Kampung Parincahan, Kacamatan Kandangan, bajarak sakitar 1 kilometer mulai pusat kuta Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Salatan. Makam ini tulah makam tiga urang pajuang, yaitu Bukhori, Landuk, wan Haji Matamin, ada di satu lubang nang gugur di paristiwa pemberontakan Amuk Hantarukung, tanggal 19 September tahun 1899. Amuk Hantarukung tu salah satu paristiwa basajarah di Kampung Hantarukung, Kalimantan Salatan. Hantarukung tu kampung halus haja pang, sakitar 7 kilometer mulai Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Salatan. Tatapi di kampung ini manyimpan kisah heroik para pahlawan bangsa nang manantang penjajahan Balanda di waktu abad 19. Biarha kada tacatat manjadi paristiwa nasional, tatapi masyarakat lokal maanggap kalu Amuk Hantarukung tu tamasuk usaha rakyat Hulu Sungai Salatan nang mausir panjajah Balanda. Nah, kaya itu kisahnya, kita tarusakanlah kisahnya. Garakan panantang ini dipimpin Bukhori. Inya tu pahlawan nang baparan mancapai kamerdekaan bangsa. Bukhori itu hidup antara tahun 1850 sampai 1899. Sidin ni lahir di Hantarukung, wafatnya di Hantarukung, di Simpur, Hulu Sungai Salatan. Bukhori ni salah saurang pajuang di Parang Banjar nang mamimpin palawanan rakyat nang dingarani Amuk Hantarukung, nang tajadi di masa Sultan Muhammad Seman bin Pangeran Antasari. Abahnya Bukhori ngarannya Manggir, kalu mamanya bangaran Bariah. Samasa masih anum, Bukhori marantau ka Puruk Kahu, Kalimantan Tangah, umpat pamannya, si Kasim nang jadi panakawan dari Sultan Muhammad Seman. Jadi sajak itulah Sultan tu manjadiakan Bukhori manjadi panakawan. Bukhori tu, sidin satia banar mangabdiakan hidupnya. Inya urang nang dipercaya manjadi pamayung Sultan, sidin dikanal jua di kalangan istana. Jadi urang nang baisi ilmu kesaktian lawan kakabalan. Malah tasiar habar jar, kalu lawan ilmunya kalu sidin tewas, kawa hidup lagi. Ilmu ini diajarakan gasan siapa haja nang manjadi pandukungnya. Adanya kalabihan-kalabihan sidin itu, manyababakan sidin lawan adingnya nang ngarannya Santar, mandapat tugas gasan manyusun lawan mamparkuat barisan palawanan rakyat tahadap Balanda di daerah Banua Lima, Kalimantan Salatan. Nah, kaya itu kisahnya sidin. Lawan mambawa surat resmi dari Sultan Muhammad Seman, Bukhori lawan adingnya si Santar bulikan ka Hantarukung, gasan manyusun rancana pamberontakan rakyat tahadap pamarintahan Balanda panjajah itu. Kadatangan sidin ditarima hangat ulih panduduk desa Hantarukung. Lawan bantuan Pangerak Yuya, Bukhori kawa mengorganisir kakuatan rakyat gasan malawan Belanda. Ada ai 25 urang panduduk sudah manyataakan diri manjadi pangikutnya. Nah, jadi di bawah pimpinan Bukhori lawan Santar, siap gasan malakuakan palawanan tahadap kakuasaan Belanda. Garakan Bukhori ini lalu mandapat dukungan dari panduduk kampung lain nang kaya Kampung Hamparaya wan Ulin. Parlawanan tu mula-mulanya dilakuakan gasan manulak kerja rodi. Sikap panduduk lawan Pangerak Yuya nang kada hakun lagi manurunakan panduduk gasan manabuk parit antara Kandangan sampai Nagara itu. Bahitu dilaporakan ulih Pambakal Imat gasan kepala distrik. Sababnya, kepala distrik kadada di tempat, pambakal malaporakan ka kontrolur Balanda di kuta Kandangan. Bahitulah, panguasa Balanda nang di Kandangan sarik banar mandangar habar itu. Tanggal 18 September 1899, tulakanai rombongan panguasa Balanda nang tadiri dari Kontrolur Adsenaar pon Domes, lawan Adspirant K. W. Honlechend. Umai lah, ngalih banar manyabut ngarannya nih. Baserta lima urang Indonesia nang bagawi manjadi opas, lawan pambakal nang satia kapada Balanda. Sambil manaiki karita kuda, diiringi nang lainnya, Kontrolur Adsenarpon Domes datangan ka Desa Hantarukung, manamui Pangerak Yuya. Pangerak, nang sudah bakarja sama lawan Buhori gasan malawan pamarintah Balanda ini, dikiyau kontrolur kaluar dari rumahnya lawan tumbak dan parang nang kada basarung. Bahitu tajadi tanya jawab, masalah kanapa panduduk kada hakun lagi manggawi panggalian parit Kandangan sampai Negara. Laluai muncul ratusan panduduk di bawah pimpinan Buhori lawan Santar sambil maucap sholawat Nabi maju ka arah kontrolur wan mambawa sanjata tumbak, serapang dan nang lainnya. Dalam paristiwa itu, tabunuhlah Tuan Kontrolur Domes lawan Adspiran K W Honlechen, basarta saurang anaknya. Samantara itu ampat urang lainnya dapat bukahan, manyalamatakan diri, nang antara lain, Opas Dalau lawan Kiai Negara salaku Kapala Distrik Negara. Paristiwa 18 September 1899, pas tabunuhnya kontrolur lawan adspiran Balanda itu sampai jua ai kapada pajabat-pajabat Balanda nang ada di Kuta Kandangan. Kamurkaan pihak Balanda itu kada kawa dibandung lagi. Isuk harinya hari Sanin tanggal 19 September 1899, sakitar pukul 1 siang, pasukan Balanda datangan handak maadakan pambalasan tahadap panduduk. Serangan pambalasan itu dipimpin oleh Kiai Jamjam, diparkuat oleh dua kompi sardadu Balanda nang basanjata lengkap. Panduduk Hantarukung sudah manyadari jua paristiwa nang bakal tajadi, baratus-ratus panduduk di bawah pimpinan Buhori, Santar lawan Pangerak Yuya, siap lawan sanjatanya di pinggiran hutan parak danau, mahadangi kadatangan pasukan Balanda. Nah, pas sampai di Desa Hantarukung, di parak pahumaan, malihat kaadaan sunyi, Kapten Balanda malapasakan tembakan paringatan biar panduduk tu hakun manyarah. Pada waktu itulah, Buhori, Haji Matamin lawan si Landuk, tampil basanjata tahunus maju manyarbu musuh sambil mangucapakan takbir Allahu Akbar bakali-kali. Patampuran kada saimbang tajadi, rakyat nang basanjata tradisional malawan pasukan Balanda nang basenjata api. Tatapi samangat Buhori lawan rakyat setempat sudah manyala-nyala, sahingga pasukan Balanda sampatai kangalihan mahadapi sarbuan rakyat. Dalam patampuran itu, Buhori, Haji Matamin lawan si Landuk, basarta Pangerak Yuya, gugur ditambus paluru Balanda. Paristiwa balanjut sampai kajadian pambersihan sacara kejam uleh Balanda tahadap panduduk nang talibat, tarutama panduduk di Desa Hantarukung, Hamparaya, Ulin, Wasa Hilir, lawan Simpur. Panangkapan lakas dijalanakan ulih militer Balanda. Urang-urang nang ditangkap bajumlah 23 urang, yaitu Hala, Heir, Bain, Idir, Sahintul, Haji Sanadin, Fakih, Unin, Mayasin, Atma, Alas, Tanang, Tasin, Bulat, Sudin, Matasin, Yasin, Usin, Sahinin, Unan, Saal, Lasan, lawan Admin. Salanjutnya nang mati dalam panjara, ada Hala, Heir, Bain lawan Idir, sadangkan nang mati digantung ada Sahitul, Haji Sanadin, Fakih, Unin, Saal, Lasan, Adnin, lawan Santar. Janajah Buhori, Landuk lawan Haji Matamin, dimakamakan di Kampung Parincahan, Kacamatan Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Salatan nang dikenal ngarannya Makam Tumpang Talu, sampai wahini. Samantara itu, sambilan urang nang dihukum gantung ulih Balanda dimakamakan di kuburan bawah tandui, di Kampung Hantarukung, di Kacamatan Simpur, Hulu Sungai Salatan. Nah, kaya itu tuh sejarahnya, Anak zaman wahini tahu kada sajarahnya? Jangan hanya kanal artis Korea haja, parlu jua menganal pajuang bangsa kita saurang. Sudahanlah bakisahnya, kaina kalu ada sejarah lagi, ulun kisahakan gasan pian-pian barataan.